Tere! Minun nimi on Priikka Asema, niin hetkellä olemme Sakkuvalla nuortenkeskuksessa, kus kysyttelemme eestiläisten käest venäläisten tähtpäivältä kohta. Täpsemmalt kysymme joulute, synnipäivältä ning aastavahetuse kohta. Kuidas teie arvates venäläiset jõule tähistavad? No minu arvates nad tähistavad 7. jaanuaril ja siis on üldiselt suhteliselt eestlastega sarnane pidu, et õhtuti minnakse kirikusse ja peale seda siis on selline peolaud, mis on väga külluslik ja kus on palju toitu ja et elamine on ka väga kaunistatud ja särav. Et... Venelased tähistavad jõule hiljem kui eestlased. Et minu mõttes on 7. jaanuar ja ma tean seda, et on Snieguročka ja on Ded Moroz ja ma tean, et Ded Moroz on sinises. Võt niimoodi, ma rohkem ei oska praegu öelda isegi. Ma arvan, et mingi hiljem natukene vist oli ja kunagi on kuulnud, aga ma täpselt ei oska öelda. Ei oska, ei tea nii täpselt nende kultuuri. Need toimuvad natuke hiljem ja need on veits seisukohad nagu Eesti omad. Oskad terinevuse välja tuua? Ei pole just jõuluvana neil mingi teised inimesed või tegelased. Aga kuidas võtavad venelased vastu teie arvates uut aastat? No uus aasta on venelaste jaoks eriti suur praasnik, et siis tähistatakse kohe 10 päeva järjest, et võetakse kohe vabad päevad on võetud töölt ja siis samamoodi väga külluslik ja pidulik toidulaud on minu arvates. Lastakse pauku ja juuakse palju. No aastavahetus on neil samamoodi hiljem, et see on jõuludega seotud minu mõelest see vana kalendri järgi. Et kuigi samas ma usun, et Eestis venelased tähistavad seda uut aastat ka siis, kui eestlased seda vastu võtavad. Ehk siis meie järgi 31. detsember, 1. jaanuar. Aga midagi igatahes toimub seal jaanuari teisel nädalal ka. Aga ma arvan, et see on igavene vägev pidu. Ma ei tea, hiljem äkki ka, nagu jõuludega äkki. Ma ei tea, võib-olla samamoodi nagu Eestis. Algavad varem ja ma arvan, et see jõutakse vodkat. Aga kuidas tähistavad venelased teie arvates sünnipäevi? No ma arvan, et sünnipäevadega on samamoodi, et venelastel on hästi tähtis, et tegelikult, et kellel on sünnipäev, et teda hästi nagu austatakse ja tunnustatakse, et seal tehakse ka selline pidulik söögilaud, kus siis ostetakse sünnipäevalisele palju kinke ja elamine on kaunistatud hästi selline värviliselt ja sädelevalt asjadega, et selline hästi ka pidulik sündmus. Kui aus olla, siis ma ei ole kokku puutunud niimoodi otses, et ma ei ole käinud mingisugusel traditsioonilisel venelase sünnipäeval, aga ma ei tea millegi pärast, mul on, võibolla see on petlik mulje, aga ma arvan, et samamoodi on rohkelt sööki, on kindlasti rohkelt jooki, ma arvan. Ja et väga oluline on, toost on väga oluline. Tegelikult isegi mul tuleb omast kogemusest meelde, et oli sugulasel sünnipäev ja mul oli üks venelane külas, see oli Venemaalt siis küll. Ja oli niimoodi kohe kotist jook välja ja toost oli kõige olulisem. Petsi juke kõne, et ma mõtlesin, et mul tuleb pisar silma. Ma ei tea nende traditsioonidest väga palju. Sellised on Sakkuvalla noortekeskuse noorte arusaamad venelaste tähtpäevadest. Nagu nägite, on inimeste arusaamad mingil määral erinevad. Osad mõtlevad ühtmoodi ja teised teistmoodi. Intervjueeritavad olid Ita Puusep, Reili Raamat, Karl Mahl ja Karl Robert Taimla. Filmiti spetsiaalselt projekti teise pilguga jaoks.